Алдыңғы видеода шығару едім, менің бір сөзімді тастамай, менің подписчиктерім просто Леонға кәм әдемі өзінің көмегін берді. Мен сіздерге адуш рахмет айтам өзімнің подписчиктеріме, 1500 подписчик и 2300-ден астам просмотр жинап берісіндер. Сіздерге адуш рахмет. Енді тағы да бір лет тағы да попроситін келіп тұр. Осы видеода, осы көріп отқан видеоңызда Леон деген көп көмектесті маған. Мен сол үшін тағы да бір көмектескім келіп отыр оған. Сендерге соңғы видеосына кіріп, лайк пен и комментарий жазып кетіңдер, и тағы да каналына жазылып кетіңдер, жігіт давайте. От души сендерге. Қош келдің бауырым роликке. Мен деген қайықта ойнау жүр десең, мен деген Fury Rust деген серверде ойнау жүрмін. Ол жақта деген әртүрлі серверлер 6 сервер бар. Макс 2, Макс 3, Соло, Макс 2, тағы да Макс 2 и клан сервер бар. Ол жақта деген сен көрмеген әртүрлі бонустар, әртүрлі уникальный плагиндер бар өздерінің. Ойынның ішінен ақша жинап, өзің кейс ашып, еле өзің шын ақшаға шығарып алуыңа болады. Қай кезде вайп болатынын білмесең, мен саған дәл қазір айтып кетейін. Осы аптаның 3-ші күні сағат 2-де 5 пен 6-шы серверінде вайп болады. Толық глобальный вайп. И 4-ші күні тоже самое. Бірден 4-ші серверге дейін глобал вайп болады. Барлығын қайтадан бастап, новыйдан выживать етем десең, ошаққа кірді, менімен бірге ойна. И олардың сайтында Fury 2604 промокодын терсең, саған 75 рубльге дейін магазинде беріледі жеке. Барып алуасаңдар олады. Реклама жасап, сендерді ұмытып кетеді деп ойладыңдар ма жеке? Жоқ, бауырларым, сендерге от души рахмет. Кәм просто сендердің лайктарыңыз бен сендердің комментарияларыңыз оққанда кәм просто мотивация алам. Сендерге от души рахмет. Алдыңғы соңғы роликме 8000 лайк и 1000 үстінде комментария и 65000 подписчикке дейін жеткізіп бергендерің үшін от души рахмет. Сіздерге көп рахмет. Сіздерге кәдімгі достойный кәм жесткий контент шығардым, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Енді осы контент ұнаса, конечно же, комментарияңды ұмытпа и лайкыңды ұмытпа, каналға жазылуыңды ұмытпа. И келесі роликте бұйырса кездескенше, кішкентай рекламадан кейін видеомызды бастаймыз жеке. Өзіңнің жақсы көретін ойыңа кіресің, бірақ ол жақта киінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Бұл жақта 2% комиссия и 5% бонус беріледі и ең төмен бағалар. Ішіне кіріп өзіңнің ұнаған затыңды алып алсаң болады. Сен Loot Farm-мен бірге бол. Осы вайпымды дәл осылай фармить өтуден бастадым. Содан кейін маған Леон бірталай лутпен тапа жасады. Оның бәрін қайдан алдың десеңіздер, оның барлығын бір гневать жатқан үйден тауып алды. Ол гневать жатқан үйді бір 5 минут бұрын біреулер рейд жасап кеткен, соны пайдаланып Леон осындай миллион лут алып кетті. И одан кейін бізде де осындай гневать жатқан үйлерді іздедік. Мүмкін ішінен тағы бір көп лут тауып қалатын шығармыз деп ойладық. Иә, үйдің үстінде тек қана бір ящик тұрды, оның ішінде осындай оружие мен әртүрлі компонент и огненный топор тауып алдық. Менің ойымша идеальны. И одан кейін келесі үйге бардық. Келесі үйде де бір оружие и бронялар жатырды. Оны алдық и потом переработчикке кеттік. Аман сау переработчикке келіп, керек емес компоненттердің барлығын переработчикке тастағаннан кейін үй іздейміз деп шештік. Ол үйді қаяққа саларымызды білмедік, но бірақ жаяу жүрдік. Сонда біз алдымыздан коптермен жүрген адамдарды кездестірдік. Бері қарай кетір. Мен 34, мен 20 есіп бердім. Тағы бердім. Өлтірдім біреуді. Походу затты өлтіріп тастадым. Водителін өлтірдім, иә. Мен салып сек көрдім басына. Походу мен стамо деймін, мына жерден бар ғой. Походу нет. Мыналарың мына бәлең жестко атады екен. Мына бәлең жестко атады екен. Пещераның ішіне кіріп кетемін мен, в общем. Жаңа жерде бізді негізі шыны керек әдемі шанс болды. Мен бір адамды өлтіргеннен кейін екінші адамын өлтіруге күш жетпей қалды. Леон өліп қалғаннан кейін мен қашып кетуіме тура келді. Менде деген әдемі оружиялар, әдемі ресурстар болды, солардың барлығын сейв ете ету керек болды. И потом одан кейін біз центр картаның ең ортасына үй саламыз деп шештік. Но бірақ ол жаққа салу менің ойымша ең қатты ашыпымыз алған сияқты. Оны өздерің көресіңдер. Қайда? Өліп жатырмын. Маған да келді. Тише. Ё-моё, ракетамен прикинь. Моя аура ма? Бірінші үйімізді салып, одан кейін ракетамен жар жүргеннен кейін дәл сол жерге қайтадан үй салуға желание болмады. Біз деген басқа жерді табуға кірістік. Екінші үйімізді саламыз деп шештік. Бізде деген дым ресурс болған жоқ, оның бәрін қайтадан фармить етіп, қайтадан новый үй саламыз деп шештік. Үй салып жатқан жерімізді өздерің көріп тұрғандарыңыздай ең ашық жерде и
екі жақта ең үлкен, осы сервердегі ең үлкен үй сияқты менің ойымша, оның барлығын алдыңғы уақытта көретін боласыңыздар. Иә, біз деген рисковать етуге жақсымыз, сол үшін сол жаққа саламыз деп шештік. Бірақ бұл жерде бізді 100% рейтинг бітетінін білдік, но бізге контент керек. Сол үшін осы жерден қызық іздеп, осы жерден қызықтың бәрін бастадық. Үй жасалды, енді екі двойной үй қоямыз. И потом жемен фармға енді. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай, бізде деген новый сервер. И бұл новый серверде бізде ешқандай да изучение жоқ. А бұлар бұл жақта адамдардың барлығы калаш пен и әртүрлі оружиялармен жүгіріп жүрді. Олардың барлығын вебиоид ету үшін бізде тек қана лук болды. Таныс болыңыздар, бұлар біздің ең бірінші көршілеріміз. Ең бірінші осылардан оружие аламыз. И ең бірінші осыларды рейд ететін боламыз. Мына үйде адам бар. Шықты далаға. Далаға шығып кетті. Ребега надо. Ой, ё-моё. Мен зажимай сипсат. И кеты, брю. Аналардың үйлерін қаптанда, залутуны. Залутуны, яды, тихо. Опа, мне. Момент. Томиган-то. Или пышкана, мен Томиганға бердім. Пышкаға қықсас. Настас, Томиган дұртып, а, пышкан ол бар. Прикрой чем сені. Томиганды қарап тұрм. Томиган хилсіз отыр, мені қарап тұр. Хилюсь, жестко отсат мало. СМ гнал валом. Идем чек там налар. Идем чек ты. Хорош. Бізде ешқандай изучение болмағандықтан, тек біз әртүрлі садақтар жасап бардық. Біресе арбалетпен, біресе блочнемен, біресе кәдімгі лукпен. Біз іздаватса еткен жоқпыз. До конца осының оружиесін аламыз деп шештік. Нағапталынан күтем. О, сен жақта ма? Көрін, қашып баратқан жерін көрін. О, мен сот түсердім. Келісетіп отыр. Дави. Мен алдымда. Ема, вообще тегіз алмайтын, прикинь. Жестко мансует. Бердім. Лоттым, походу. Ал алдым. Цит. Домой. На изучение. Ахыр вебиот еттіге. Ходай сақтасын. Неше рет келдік дейшіш, неқа. Садақпен ғой еще. Че, домой кеттік енді. Бұйырса, тағы да көрші келеміз ол шаға. Біздің үйіміз ондай қатты үлкен емес еді. Но бірақ манағы адамдар біздің үйімізді біліп қалса, олар бізді 100% рейд етіп кететін еді. Сол үшін деген біз әртүрлі көп деген ресурстар жинадық та, осы үйімізді үлкейтейік деп шештік. Менде тек бір оружие, ал Леонда оружие жоқ. Оның барлығын выбивать ету үшін біз өзіміздің көршімізге бардық. Алдымдағы тауда ғой үшін. Қаптала! Тастың артында. Әлі жүр. Мияқта өлген адамдар жатыр. Алдымда. Вижу. Понял. Хелюсь. Хелюсь кіші тұр, бірден көр. Оля, бірден кіна Оля. Екі оқ бердім, құлаттым. Анаң Томсын алам. Алдым Томсын. Ана үйден адам шықты. Мен атып отыр, Гүлшак пен. Құлаттым мынанда. Нанда лутатит толам. Бірден кіна, ол жоқ бірақ. Так, пышка мен атып отыр екен ол. Бірден кінің оғы жоқ, найс, нормаль. Бір оғы алаған. Все, болды, Жорик. Жорик па, Джокик па? Найс, сату керек. Просто сату керек. Жат албасты. Бес ағы алдағы уақыттарда рейд ету керек. Ана үйді рейд етпсаймыз ау дейм, осы үйді. Походу, калашистер, ЛРшіктер де, по-моему, да? Е, көріп тұрмын ба, сенің алдыңда? Топсет! Леон. Топсет, алдымызда. Нан өлтіріп соғы ат. Өлт. Басына бердім жоска. Минус 30. Шөптердің арасында. Хелсетіп атыр. А, үйдің үстінде тұрған адам бар еще. Хорош. А, үйдің үстінде кәт атыр саған. Минус оған бер жердім. Типа, не істесін, қашшын деп. Мен оған лутатит олға тұрсам. Қай жерде өлтірдің? Куста. А, понял, көрдім. Екі адам жатыр мияқта. А, ішінде біреу. Прикинь. Кустың ішінде біреу тағы. Кел, маған қарата. Пышка бірдеңе, қолыңа бірдеңе ал. Анау әлі отыр кустың арасында. Оны атып отыр. А, ана үйдің адамдары шықты. ЛРК мен зажимать етіп тастат ананы. Баратыр соны лутат етуге енді. Иә, міне даласында жүр. Даласына шықтым ғой. Жүзіп кеткен жерлерін өлтіру керек. Маған атады. Никак. Ебану, қалай өлтіріп тастады мені?
Жағандай провальный атыстардан кейін бізде ешқандай да оружие қалған жоқ. Біздің китіміз сау олсын. Осының ішінен керек заттарымыздың барлығын алып алдық. ЛРК и калаш и топсеттер. И сосын калашлармен атыстық. Тығы бар, калаш бар артында. Бірақ голы. Андай кәдімгі дефолтный немегет батыр. Кім? Қай жерде? Не вижу. Никто еще говорит, мульда. Вообще. Хорош, давай. Походу, мультфильм. Вот эти два атрас. Калаш? Я. Найс. Красавчик. Кивал, кивал. Кивал, кивал. Не вар, ой, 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 калаш что тронули? Я, хорошо, хорошо. Ультернал вас на. Кетр. Не вижу. Жарно, топси. Не, голый жиргин, калаш пин. Я, блин. Вот эти два лого. Обхожу, обхожу. Окей. Ооо, ема. Все, болды, найс. Улутать солды меня, хом, хом. Хилиш. Мен домой кеттім онда. 17 сачил, топсет и калаш. В общем, минус тамес біз, в общем. Минус тамес біз. Идеально. Красавчик ли он. Так, 17 сачил мен как бору, брудер, иди то сасақтават. Негізінде бору. На. Алол назад тарда. Идеально, джиги. Давай, ма? Косу аңырата барып кетек. В общем, на щиттен рот чармыз, да, осы ошақтардан. Да? Менің емші солай олады. Так, давай, кеттің онда, джиги. Опас. Оля, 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 Леон. Прикрывайте. Хорош. По-моему, лутовой иначе... Ема, серьезно? Ожог? О, шкаф. Лутовой. Э, лутовой. Все болды, найс. Надо тупо гантраптан улем де улем оптан джеге, шым дайцам. Нормально, нормально. Че там? Шығалай. Окуп болғанда, вообще окуп. У меня хта біз дым тратиткен де жоқ бұзу. Дым тратиткен жоқ бұзу. О май гад, о май гад. Йо май гад. Ака? Ема. Ема! Ема! Так. Немедленно, медленно, немедленно надо застроить. Так. Жить с очерем колонда, прикинь. Так, гранатомет, огорма. Огжокин. Ема, джиги. Так. Застройте центр, дай до утра найти. Кизрик. Тарс, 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 застройте просто говорит, джиги. Застроили, енді смело отырып қарауға болады. Так, че домой келдік? Барлығын домой тасу керек шығын. Омен. Застроили. И хайта там берем тасу керек чеги. Дәл осы кез менің есімде көп кеден қалады шыр. Жаңағы үйден ресурстардың барлығын, автоматтардың барлығын тасып жатқан кезде, менің өзімнің үй жағымнан бір сешкі жарлығанның дауысын естедім. Ойладым, бірақ басқа рейтететін үй жоғана жерде. Но бірақ менің үйім емес шыр деп шынында ойладым, бірақ мынандай дауысты екінші рет естігеннен кейін, үйге топа жасақ бірінші десем, үйімнің алдында жаңағы рейдерлер күтіп отыр. Ё-моё. Тихо, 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 тихо. Бля. Біз рейдит ватыр, джиги, прикиньте. Походу на үлкен үйдің адамдар один, походу рейдит ватқан бізді. По-моему, осылар сияқты. До того тайминг темді кәм, жесткий тайминг ұстақ болған, мен кетіп болған кезде бір... Бір 30 секундтан кейін сразу мені рейдетіп атыр. Мына серьезно, мына үлкен үйдің адамдар екен мені рейдеткен. Енді үйімді дәм болсын, дәм болсын беріп қоймай, ана адамдармен сөйлескен келді негізінде. Просто сөйлесіп,
хоть бір 50% лутты қалдырып кетсе де, қалғанын алып кетсе де, қарсы емеспін деп, солармен сөйлескім келді. Но бірақ олар ешқандай да жауап берген жоқ маған. 2-3 сағатыңды тырат етіп, әртүрлі ресурстар жинап, одан кейін үй салып, одан кейін контент жасайым деп, кәм цель қойғаннан кейін, уже екінші рет рейд етіп кеткеннен кейін, шынымды айтсам, вообще ешқандай желанием болған жоқ менің осыдан кейін жалғастыруыма. Но мына жерде маған кәдімгідей әдемі мотивация берген Леонға сау болсын. Леон просто осы видеоны бастадың ба, до конца бітіріп тұрса деген маған кәдімгі әдемі мотивация берді. И содан кейін мен әдемі контент шық балат шығар деп серьезно ойлап, и видеомды жалғастырам деп шештім. Но серьезно, шатаспаппын, кәм әдемі контент сендерге шығарып отым жеге. Сендерден лайк күтем. Леон красавчик. Енді так, мына үйде не қалды енді жеге? В общем, біздің үйді кәм жоска рейд етіп кетті енді, өздерің көрдіңдер оны. Нақта деген бірақ, нормальный оружиелар, нормальный компоненттер қалды енді. Но енді көп важный заттардың барлығын өз үйіме апарып тастап едім ғой, ой-ой, просто солнце кішкене чуть-чуть обидно болып қалды енді. Ничего. Так, мынаны застроить етіп сайықта и тағы да лутать етуге кетейік. Жаңа байқап отырмын, жаңа записьтен қарап отырмын. Менің салған үйлерім өзімнің ловушка үйім емес екен. Енді осы да үшінші үйім менің, или төртінші үйім бе, даже өзім шатасып кеттім. Соны салғанда осы да өзімнің любимый ловушка үйімді салдым. Сол кезде оны ешкім құлата алмады. Қайтадан үй салуға кірістік. Ресурстардың барлығын қайтадан жинадық. Қызықтың бәрі осы ловушка үйімде басталды жеген. Дәкен сағарыңдар. Апек мен салына ғош, құдай үшін апек мен салына ғош. Дәл осы кезде түсіндім, енді үйге костерлер қойып, соның ішіне әртүрлі ресурстар тықып кететін болам әр видеомда. Осындай қалып ресурстарымызды осы рейд етілген үйден тасып жүрген кезде, соңынан барлық заттарды алып болғаннан кейін Леон костердің ішін қарағысы келді. Костердің ішін қарақ болса, ішінде миллион сачел жеге. Так. Бәрін алдың ғой да, Леон? Неқта компоненттердің бәрін алдың ғой? Тым қалған жоқ сияқты менің емші ару. Кет. Так, біздің печкіміз не ол? Емат! Не ол? Костердің ішін қарай. Костердің ішін. What? Екіншісін қара. Тиха. Мен мана мынаны көрген жоқпыз ғой, не біз сонда рейд жасаған кезде? Иә. What the fuck? Дамай. Емат! Жима сонда біз біруден мана біруден сәчел алдық, омен мына үйде рейд еттік, и сосын тағы сәчел тауып алдық па мынаяқтан? Так, 30 40 50 60 сәчел. What the fuck, мына жазылып отыр ма, запись қосылып тұр ма? Все, запись қосылып тұр. Домой кір. What the fuck? Біз манадан костерді қараған жоқпыз ғой, прикинь сонда. Қара, біз сонда қарамайтын болсақ жеге, костердағы сәчелдердің бәрі кетіп қалады. Все, жеге, қазір как раз камбэк жасаймыз, осылармен барлығымен сәчелмен рейд жасау керек. Ол үшін деген бізге үйді алып тұрып жүрген қара, үстінің бәрі потологың бәрі ағаш, біз сенің рейд етіп кетуі мүмкін, поэтому давайте үймен кірсек, үйге кірсек, содан кейін рейдке кетеміз бұйырса. Формит ету керек. Төрелі өшіп тұр, қалашы бар. Ағаш формит етем. Бүйте тұр. Мияқта тағы түрлі түр калашпен. Қойш? Ие. Ешкім жоқ. Татыл бері қарай. Ремуша сәк бірігал. Истинный момент. Оп. Опа, мынаны болады екен ремонт жасауған. О, 500 бірдеңе скрап берді. Найс. Мынаны ремонт жасаймыз, не қашамыз. Так, о, мылтықтар. А? Мылтықтар қалып тұр мынақта. Найс, мынақта да мылтықтар жатыр миллион. Мына бізге ресурс керек еді негізі, мылтық ондай қатты керек емес. Мына үш ящигім жатыр мен. Таташ натуре. Эй, мына менің үйім натуре. Это собственность менің, собственностьім, понял, натуре. Мен бәрін сындырамын, эй, любого тенина. Все, үй жоқ, мына.
И жок сендерге. Бәрін сындырып тастаңсың ғой жігіттер, полностью үйді сындырып тастаңсың ғой. Металл өрдім оған. Бұл серверде өздерің көргендеріңізде кішкентай үй аз, кәдімгі клейн гигантский үйлер. Бізде деген ресурстар жоқ болды, автоматтар көп болды. Оның барлығын қайтадан жинап, қайтадан комбекция ету үшін бізге деген кішкентай үйлер іздеу керек болды. Бірі, бірінші кішкентай үйіміз осыны рейд етіп, осыдан кішкене нормальный болса да ресурс алдық. Сначала голды одну лахтар же. Ооо. Опа. Опана, опана, гаражкілер, опана, шкафасы. Ооо. Мың сера. Нормально, керек компоненттер как раз. Бернал, бернал, бернал. О, 200 скрап заттың шыңыра. Кайсы. Ооо. Бұйырса, үшінші бұйырсаққа жинау атырет как раз. Кассерлар бары. Кассерлерді қарап шықшы. Маған дай ол кассерлердің ішінде бүкіл луттардың бәрі тұрмасын. Кеттік жүр. Рейд блогы көрі. Так, келесі жертва. Келесі үй. Өшім деген бізді қазір ресурс жоқ қойынды. Жеге өздерің білесіндер ол. Поэтому, если бір рейдпен көтерілмесек, ата бізді вообще шанс жоқ. Қайтадан фармить етуге желание жоғын. О, жарылды, енеке. О, генератор, тихо. Так, ема, шкафының ішіне не таптыңды шеш. Ой, ё-майо. Бізге мылтық керек емес, ё-майо. Вообще мылтық керек емес, жеге. Бізге ресурс керек. Просто, просто кәм говно, ё. На генератор на опыт метр кен корма? Еще надо екі есік болған ба? Бір есік. Мына үйді рейд еткен ғо. Сен отысын ба? Еще шкафға қалдырып кеткен ғо ресурсы. Басы сайтын бір ғо. Рейдтер жасап нормальны ресурстар жинағаннан кейін бізге енді рейд жасайтын тағыда зат керек. Ол үшін бізге енді одан да үлкен заттар керек, ракета или сишка. Соларды выбивать етеміз деп антирейттерге бардық. Опа. Ракета. Қалай қалай мыналар? Кибиткіден. Мына үйдегі адамдар атысып тұр бірекен. Кибиткі мен ана екеу қара. Аналарға ракета мен атып тұр. Мыналар рейтіміз. Әне-әне топсет. Екі топсет жүріп кетті. Көт-көт-көт нормал жері тұрсын. Ано кейкі бар, походу. Я, үйінің астына баратым. Үйінің астына баратым, күте тұр. Мен лутачи сен деп отым, топсетті. Топсет, ракета мен, калаш, лутсет. Менде ракета бар. Заряжен. Оғымен ба? Менде екі калаш и миллион оқ ракета оғымен. Так, ема еще қызыл оқ қой, прикинь. Идеально. Ема, мен кәу өлем. Екеу ғана, қашып кет, қашып. Сен кәм тірісің ба? Жо, өліп қалдым, мен өші. Рейд блокты күттім. Барлық заттарын істеп алдық, мына заттардың бәрін тастап шығу керек енді. И, манақ жерге қайтып барамыз қазір. Ане, фонарик пен кетті, бер қарай, топсет, калаш, калаш пен. Алдымызда міне, 230-да, 230-да, әлі. Адам, сенкінің арасында екі адам қарап тұр бізге қарата. Менде құлаттым біреуді. Құлаттым біреуін. Аналар атып отыр, ана, үйдегілер атып отыр, үйдегілер атып отыр. Бәме, сен тірілт алмаймын ғой. Сен дәвет етсат. Аналарды лұттайты столам үшін. Тиха. Аналар келе атыр маған. Хом жасап баратын. Фух, я дома. Ема, аналардың барлық лутларын алып кеттім өшіме. Йо-майо, миллион лут алып кеттім аналардан. Миллион топсет, миллион ЛРК. Калаш, я.
Фух, чиги, нормально. Жестко окуп там затюр. Она же инде. Отцу невозможно инде. Ика калашка гарса, но Леон Ульмигенде халуваты. Так бір антирейд, так да бір ракета или сишка аламыз ба деген ойда, или оружиялар, или ресурстар. Менің ойымша, мына антирейд әтемі олған сияқты, но бірақ бір случай олды, ол жерде деген төрт адам жүрді, ол төрт адам бірге ойнаты негізінде, өздері полиция еткісі келген жоқ, мен барлығына репорт беріп тастадым. Понял? Я. Топ-сет! Жер. Алдым да топ-сет. Жаңа топ сетті деген адамын сол топ сетпен жүр. Тастардың үстіне мені отыр. Келесетіп отым. Оля, өліп қалма тек. Келесетіп отырмын мен. Бұрын қалаттым. Хорош. Мен жақта біреу. Мен алдымда біне. Өлтірдім. Хорош. Екеуі де өлді онда. Үшу ғымналары. Калашпен тағы біреу қалды. Мен алдымда. Келесетіп отырмын. Келіс. Өліп қалдың бәне? Полнес. Ее. Тағы бұру бар ма қалай? Тиха. Яқтан бұрулерге атап, рекен? Сызым сан. На үйдің адамдары ге атап. Мені құлатып сат. Жаңағы калаш ес. Сразу ұлтай кейін ол. Екі өнде өлтірдім. Ой, кроссовчик. Ке атам саған? Ема! Тағы сені арық-сарық. Арғысы? Понял. Қайықта жатыр. Ё-моё, миллион оружия, что ли? Вот. Қас. Там дома дым. Затамс. А, вижу. Аня, а тут руку? Құлаттым, өлтіп тәдім. Хорош, кет. Көк кет, қақасын алайық. Жынды кен ол? Ема, біздің еміз па? Жоқ. Сол жаңағы. Жағы жерге рейтші сотыр қайтадың. Кет. Как раз. Кет. Походу мүмкін дабит ет отқан шар, да? Бұры өлді. Хорош. Ракета өлді. Найс. Ракетан өлтірсің болды, самый главный. Крим ма? Крик. Ко. Өлтірдім екінші. Найс, красавчик. Ракетан өлтірді деп. Оныш ракета. Топ сетке олам. Сразу. Ракета өзімде. What the fuck? Алал, бәрін алал, лутачы сол. H8-ді өлтіріп сан. H8 деген жаңа, калашпен жүген бала. Я. Рейдблог еще, ё-моя, мен үйге қарай жеталам ба кен? Ох, ё-моя, үйге келді ме жаяу. Үй! What the fuck, мен үйімнің қасында сачелмен жарып атап, прикинь? Ана қасқа бомжыған. Ана үйді жарып жүр, прикинь? Бомжық. Бомжық емес, қасында калашист бар. Тастың артында калашист өлтір алмай қалдым, прикинь? Өлтірдім, калашист өлтірдім. Үйдің артында бомжық. Үйдің артында бомжық. Мен бомжық қо деп аяқ жүрсім. Какой бомжық наларың деген звер қой. Бәрін алдым. Мене қа, заттар тастаған бір кейін. Екі сәтшел. Кейін. Зато плюс калаш. Мен алдымда. Сәтшелмен жарып отыр. Леон. Мен сен күтіп отырым. Топ сеттер. ЛРК-а и еще бір деңе. Я, бір... Ана, луды ойна көрт. Қамына, екі үн спрейт етті соғат. Дайынсың ба? Гоу! Бір үне... Жос көрдім. Хорош. Екінші шөптердің арасында. Міне алдымызда шөптің арасында, ойла. Мен алдымда. ЛРК шөптің арасында жос көтсін, топ сет. Кеттік ко. Бұры үйінің артында болды өшім, да? Манағы ЛРК қолында екінші мұлтығы калаш өшім. Сет жатыр ғой. Мынау деген, үлкен кил жасаған походу. Серьезно? Калаш? Алло? Компоненттер? Не ол. Мне хорошо, что труп. Труп жоқ менде? Мне лақтырам бара. Менде труп жоқ. Менде труп көрмейді, прикинь. Келді. Екі адам. Тірісің ба? Леон, кішкен қашатыр. Артқа қашатыр.
Не заттым. Кузын алты дейт алам бірей. Сен ба кеттан? А, мыналар. Сыртта адам жүр кәз. А, туын ежір ғо. Өлтірдім біруді. Калашпен, походу. Антирад калашпен. Екінші адам осы қапталдарда болды. Не, екінші адам өшерлерде болды. Олында не болған мүмін? Калашпа бірден не болды, айтеу. Калаш. Найс. Бұлтай ситуатын бәр жатты. Алуал калашын. Екінші қашқан оны. Екіншісі, походу, зыттау дейін, білмей. Екі антирад. Мынау ветрак пен есеп тұр, но е? Как раз нережены джиген, прикиньте. Осы жақтардан келіп жүрді ғой, міне, мана кредит отқан адамдар. Міне, осы үйлерден келіп жүрді. Нережены. Үстінде несі жоқ мынаның, патологынан басып тастауға болады. Алпатчиш бар. Оо, ракетамен рейдит ететін күн келді ау. Манағы антирейдерден алған ракета енді. Білмей отырмын, қай жақтан бақ жететінімді. Походу жоғарысынан кәдімгі осы жерден тұрып бақ жіберетін шығармын. Ортасынан кәдімгідей. Былай тұр. Осыдан былай, мынадан былай. Жарып тастау керек. Самый главный капсулдарды қара. О, үшінші верстак, прикинь. Окей. Қарай бер. Бутовой. О, ракета бур. 450 разрывной АК. МВК дверь. Затын қараймыз енді. Үшінші верстак. Ей, манада миллион зат. What the fuck? Шкафының ішінде шо? Шкафының ішінде натуре екен 11 мың серана. О май лорд натуре. Керек заттың бәрін ұлтат жетемді үйге кетем. Сапля, ема, прикинь. Жеген, гранатомет. Я ұлтат жет, кел түс. Ұлтат жет. 15 мың сер, 15 мың. Ема, металдар балқып тұрған, металдар бар, алалшы. Так. Балқып тұрған метр, ал алдым, өзім ал алдым. Так, үшінші верстак. Тезірік. Леон, сату керек мына жерден. Натуре, нағыз окоп рейд қой мынау деген. Өзімізге окоп, мыналардың барлық ракеталардың барлығын даладан алып алдық жеке. Енді үйге аман сау қайтсақ, мына жақта тұрамыз. Манағыдан біздің үйлерімізге талпа адам келіп отқан соң бар ғой жеке. Қорқынышты екен. Үйге зорға дегенде жеттім ғой. Ема, миллионнан қараңдар. Нағараңдар. Нағараңдар. Просто халявный ракетамен мынандай зат шығару деген ол. Екі МПЗ. Мельница. Так, онда таспен қаптап шығайын онда бәрімен. Таспен қаптап шығайын жегем. Үйіміздің сырты анау мынау дейін деп отырсам қай жақта? Ема. Анау деген голый походу. А жо, менде бак. Қаптай беремін тезірек. Қаптап тастайтын шығар мен даже анау керем дегенше. Бәрін қойып шықтым зато. А мына кодовый замок алып шықшы, Давай, найс. Так, еще болды жеге. Идеально болды. Енді ешкім үйіміздің қасында отпайды. Амара, мана қаз, мына қазды өлтіріп тастау керек, екінші этажға шығып қазір. Нақты. Көрін. Берді мені сөлтірт. Мен сөлтірт берді мана. Давид етіп сау керек. Басқа адам аттым. Походу мыналар деген кішкене біздің үйіміз үйден шығарғысы келмей тұрған сияқты ғой. Так, давай тезірек аптетсек, мен зажимать етіп самай тұрған кезде. Опа, ане екінші позициядан шықты. На. Хорош, өлтірдің ба? Все, ЛШ-кті өлтіріп тұрдым, я. Екі адам. Өлтір оламын. А, екінші сантиратпен мына қапталда ЛШ-к келді қайтадан. Тезірек келеді мыналар бар ғой, шекем. Сен өлдің ба? Жоқ. Өлмей болды. Басың шарқас. Шо, тезірек келеді да, ема. Әл, біру, мана тауда жүр біру. Вообще, кем. Ебать.
Өлтірдім. Мен ана калашиш сажимай сетіп отыр. Қалай кіріп алған? Ана кірледі ғана үйінің. А, ана жерде кірлетін жер тұр ма? Қойшы. Йо, май, онда ка, ремув, ремув, тизерик салып тұсау керек, мен прикрывать етуім керек сен. Ой, шам. Дәдіңіз. Все, болды, кірлемейді енді. Найс. Хил жасып та. Э, Чихан, налар деген арттарында ракета болды, походу. Э, рейдит отыр бізді. Я, я. Тихо. Жесткий рейд кетейін де отыр. Сишка мен келді налар. Разырын оймен жартысат. Үйдің алдында. Проходқа кірдім налар уже. Үйден ракет алып чықшы, ракета, ракета, екінші шашға. Тезірік, ракета мен чық. Екінші ракет алып қолыңа. Лесенса қойды нау. Өлтіріп тұсадым біреуді. Лесенса қойған өлтіріп тұсадым, антиратпен. Өлтірдім. Ракета мен өлтіріп тұсадым ананы. Есі, екеуін өлтіріп тұсадым ұшым. Тілтіп тұсадым есіктің алдын. Жауып тұсадым ұшым. Кілтіп тұсадым деппін ғой. О, үш сишка. Топсы. Жеті, жеті ракета тағы да. Ну, бастар. Просто, ну, бастар. Тағы да сишка мен рейдит отыр келіп. Менікі. Ракета мен дефиститтен алтайк. На, на. Өлген жоқ. Қайтадан келді. Мыналар кибитке салып алған, походу бар ғой. Ракетамен тек шымалять етіп жатырмын. Жоқ қатады мынау. Өлтірдім. Юнуп. Тағы да кілтеп тастаймыз, конечно же. Блин. Дұрыс кілтеген жоқпын. Тағы да жауып тастадым стенкімен. What the fuck, мазаттарды алып алайын. Так, сишка. Білмейм, білмейм, білмейм. Қайтадан келуі мүмкін. Қайтадан келуі мүмкін. Өшім, чиз келіп жатыр, чиз келіп жатыр. Қаз берем саған, күте тұр. Мына жақта деген екі ака жатыр. Үстінде адам жоқ па? Жоқ, үстінде адам жоқ. Тағы төрт сишка. What? Прикинь. Я шығар, шығар, шығар. Мен сыртта жүрмін, далада жүрмін. Еман, ол жынды екен ғой. Самый жесткий антирейд ғой просто, пацаны. Самый жесткий антирейд. Мен нандай антирейд бірінші рет жасап отырмын, прикинші. Е, келісесіңдер ма, джиге? Е-мое, просто бешеный антирейд болды ғой. Жалғыз өзім, былай қарасаңдар, Леон өліп қалады, и ода пастелька кіді. Мен жалғыз өзім 2-ге 1 десем де болады. Бұл жерде деген даже жоқ, 2-ге 1 емес. Бұлар деген айналып келіп тезірек келіп жатыр да, соған қарағанда 4 адам бұл жерде. 4 адам, 2 өліп қалады, екіншісінің 2-ке тағы да келеді да, сразу кезек-кезекпен келіп жүр. Менің ойымша сонда да қанша 4-ке болса да, жалғыз өзім 4-ке қарсы, кәм әдемі антирейд жасап тастадым. Мен просто өзім шок болып отырмын әлге дейін мына записті қарап, сендерден кәм жесткий лайк күтемін жеке. Сендерге просто кәм не зат жинағанымыздың барлығын көрсетіп шығайыншыш. Мына жақта бұйырса алдағы уақытта жасайтын рейд жасайтын затымыз, прикиньте, мынандай зат алдық қой. Просто ешқандай затты крафт еткен жоқпыз біз. Барлығын рейдтен алдық. Фармить еткен жоқпыз. Фармить еткен де жоқпыз. Даже шкафтың іші мынандай да, прикиньте. Мынаның ішінде аз-маз заттар. Так, біреу мынандай миллион мылтық. Екіншісі 900 самая. Үшіншісі пустой, үстінде мылтықтар. Мынаның үсті тағы оружие. Мынаның іші целый бур жиген. Мынаның іші пустой, мынаның ішінде лестницалар, қыртым шыртым. Мына жақта миллион компонент. Просто барлығы рейдтен. Барлығы рейдтен. Жігіттер, мені мана рейд етіп кеткеннен кейін мен ойладым, просто өзім не істегенше одан да рейдтен көтерілмейміз ба деп та. Міне сендерге. Иә, мынандай луттардың барлығын рейдтен и антирейдтен жинадық. Барлығын просто и барлығын сіздерге көрсетіп өзімнің қуанышыммен бөлісіп отқан кезде манағы қазекеңдерің кәм қайтадан келіп сишкамен ракетамен келіп рейд жасады. Көріңіздер жеге. Ракетам қайда? Олар тағы рейд жасап жатыр жеге, прикиньте. Лесінса. Өлтірдім. Мініп атқан өлтіріп тастадым. Ракетам еді отыр сол жерге қайтадан анау. Ракетасын кетіріп жатыр. Ойла, ракетамен жабыстырып жүрмесін. Кең кіре бер маған. Қапталып шық деп. На. Тағы біреу кетті. Тихо. Звук. Нужен звук. Тағы тихо. Үйге апаратырмын.
Өлтіріп тұсады? Та бұрды. Үш ракета тағы да. What the fuck? Тихо. Лутым, бұна затты ұлтайсыз отырым. Аэродропты. Қойтып тұсадым бірақ. Кривай, кривай қойтып тұсадым, кривай. Алар, кралат. Үстінен өтпаса, олар кралмайды. Я кралмайды, кіріп кетті уже, прикинь. Кіріп кетті, кіріп кетті. Қашық. Тағы сишкелі ақтыратын олар. Донатерлер ау дейм, походу. Өлтірдім, а жоқ. Емі, акунадан шықып кеткен қой, прикинь. Рейтше саватым, менде зат кеді. Пасилка кеді менде. Мені жердегі мана стенкіні дұрыстап салғанымда кралмайды мен. Бұрыды өлтірдім. Екеуінді өлтірдім! Ёмайо! Тихо, тезірі келуің керексін сен маған! Застройтын ады! Так, миллион скраптын бәрін алған налар, прикинь менің деген. Тар. Қалай дефтетсен болады енді мен наларды. Қалай дефтетсен болады, алло. Скраптарымды. Онда біз кеміз ба? Келдім налар, қайтадан келді. А мынау күтіп отыр мені. Күтіп отыр. Е, мыналар бар ғой, мен түсінбедім мен. Қалай, что-то. Что? Шаржердің бұрын. Хорош. Өзім жарылтпадым. Бле. Бабовая граната, хорош. Атлатыр үшін бұрын. Хорош. Үйдің үшін засорт еттің қода есіктердің бәрін қоя берш. Есік бәріне есік қойтыш. Ракета бар менде, ракета бар. Қазір жар жүрім, ракета бар. Ракета бар. Біреу кетті. Екеу кетті! Застрой. Тезірек. На. Анар сырт. Минус 30 бір бердің біреуіне. Минус 36, екі рет бердім. Ауаля, құлақ қолма тек. Таудың үстіне шығу мүмкін аналар. Тихо. Какой, блин, 400 разрывный? Ух ты, антиредит алмается. Бруду тут сад. Я жирма бір сейфтит, но вообще басқа. Мұна үшін еще там. Е-е-е. Қара, аттар басқа. Жирма бір сейф. Иисусын папич. Иисусын тағы анау. Міне. Мұна вообще тағы бару басқа. Папич келтенде. Бля, мыналар деген бәрі бірге. Мына видеоны қарап отырып, кәм, просто соңында іштен айтқым келген жоқ. Барлығын өздерін көрдіңдер, барлығын өздерін түсіндіңдер. Сіндерге ат души рахмет. Тәкәнса қарап отқандарың үшін барлығы роликімді, и лайктарыңды аямай басып отқандарың үшін. Просто мына роликте мен білмеймін, сіздер үшін бар ғой, барлығын істедім. Енді сендер қолдайтын шығарсыңдар деген ойдамын. Келесі видеода кездескенше, сендерге от души рахмет. Бұйырса ролик күтіңдер, тағы да жоқ.